Drop it. Hola, ¿cómo están? Hoy estamos aquí en Chapultepec, venimos a la reunión de YouTube, pero primero vamos a comer. Mientras empieza, vamos a esperar al de los cafés. ¿Qué onda, raza? ¿Cómo andan? Aquí seguimos en la reunión de YouTubers. Aquí ahora nos venimos como Andy y Adrián. Aquí están los cafés. ¿Qué? Es de mi otro canal. Bueno, en el otro canal somos Andy y yo. Ella lo inventó, ella fue la que me indujo a abrir un canal nuevo, a abrir nuestro canal juntos. Dale, tú vienes bien chacaloso el día de hoy. Diles, mi outfit del día de hoy. Es una camisa del tianguis. Una camisa del tianguis, un pantalón del tianguis y unos tenis del tianguis. Todos madreados ya. Todos madreados ya. Lo único chido y original es mi tatuaje. No, eso está oh, ¿qué dije? ¿Cómo ves, raza? No deja el celular. Pues, Vean, no deja el celular. Todo el día en el celular, todo el día en el Face, no me hace ni caso ni a mí. Miren. Préstame tu mano. Miren. Mira mi señor. Ahora sí Miren. Anillo. Mira. Cabello. Ni madre, es tu anillo. Miren. Así que putos está casada. No mames. A ver, dígame, ¿por qué ya no subía videos en su otro canal? Porque trabajo. Y eso no te quita que hagas un video en la noche de 5 minutos. Porque pues no tengo cámara ahorita. Porque déjenme decirle, ¿cuál es tu otro canal? Andy Aguilar. Para que se suscriban, tiene su canal propio. Ahí habla de críticas, pero en forma burlesca. Se burla de los letreros, se burla de la gente, de los vecinos, de toda la gente se burla. ¿Yo? No, Así me que burlo de ti. está divertido su canal, para que pasen a verlo. Pasen a ver el de Andy y Adrián. Y pues suscríbanse al mío, no se enojen, no nomás lo vean. Que rasta. Ya saben, Ángel Scarface aquí les está hablando. Andy y Adrián y Andy Aguilar. Tengo otro que se llama... No, tú tienes mucho. Tengo 3 canales, el de IRC, tú puedes Dale, IRC. Polinesio. Caja. Cálmate que los polinesios se van a enojar. Tengo el de tú puedes IRC, Ángel Scarface y en colaboración con Andrea. Okay. Para el canal de Andy y Adrián vamos a grabar en Guanajuato. Más o menos para noviembre vamos a grabar en Puerto Vallarta. Vamos a ir, yo creo, para diciembre a Mazamitla. Quería que no. Vamos a ir a diciembre a Mazamitla. Vamos a ir a Tuxpan en enero otra vez para que vean la segunda parte. Vamos a ir también a grabar a Tequila, porque aquí la señorita no conoce. Vamos a darles el segundo recorrido, la segunda parte del recorrido de Guadalajara. Que nomás nos quedamos nos asustaron, pero ya no seguimos. No. Pero ya les vamos a pasar el otro video completo ya para que lo vean. Y pues esperen los nuevos videos. Ahora vamos a grabar el de recorrido con los youtubers. Y pues hay que seguir. Vamos, raza. Vale, nos seguimos aquí en Chapultepec, pero empezó a llover. Todos empezaron a ir a otros lados ahorita, por lo pronto. Pero que nos damos cuenta que donde estamos ahorita llegaron unos perros, van a hacer una exhibición, vamos a ver qué tal. A ver, no los escucho. ¿Quién quiere ver un entrenamiento de perros? ¿Que aquí está una estación que es el radio? ¿O de qué? ¿Nada me dice? ¿Sí o no? ¿De qué? ¿O qué están haciendo ustedes?
De YouTube. Reunión de YouTube. Entonces, si pueden grabar lo que ven haciendo cuando se entrena, ¿verdad? Y luego nos lo pasa. A pasar ellos con unos brazos gigantes de nombres libres, 3 años de edad. Y luego tenemos a Daniel, con Hermes, Pastor Delga Malinoa, 3 años de edad. Después tenemos a Eduardo con Legolas, 1 año de edad. Y tenemos a Nina Norbit con una pastora alemana de sólido, hembra de 4 años de edad. Un servidor, Gerardo Nieto, con León, 7 años y medio de edad. Y también él se va a presentar ahorita. Así tenemos el juego. Dijo que sí, ¿sabes? Vamos a empezar. Aquí el otro me va a pasar por ahí. Socialización y obediencia a la cita. Punto. Al ritmo de su manejador, ritmo de su entrenador, sentados, abajo. Ustedes obedecen a la orden. Sentados nuevamente. Punto, adelante nuevamente. Se da la vuelta. Continúa caminando. Alto, sentado. Abajo. Estos perros están totalmente equilibrados, están con un entrenamiento excelente. Entrenado obviamente por peso. Referencia al perro, le regresa nuevamente a modo. Punto. Camina un perro tras otro, se forma un círculo. Sentado abajo. Ok, el motivo de este ejercicio es hacerles ver no estamos totalmente en contra de las personas que las perros y todo esto. Siempre, este perro, hay unas marcas ahí. Puede ser un perro equilibrado alto, abajo y los dejan quietos. Tienen perros delante, tienen perros detrás. Debe ser pelea de socialización. Si pasa alguna persona que no conozcan, no los va a morder por morder nada más. Ok, ahora vamos a empezar con lo que es un avanzado. El perro está totalmente sin correa y el manejador le está diciendo exactamente lo que haga. Ahorita exactamente es punto, abajo y se queda totalmente quieto. Sentado, junto, observen. Si se fijan, el perro está totalmente equilibrado y el dueño le da la orden y el perro totalmente lo hace. Lo dejan a distancia. Todos están a distancia. Si se fijan, los perros están tranquilos y relajados. ¿Está gustando? Sí. Muy bien. ¿Qué tal con la maestra de primaria? Van a observar, este perrito le dio la orden de que se viniera, otra vez lo va a dejar de nuevo, para que vean y observen que el perro es el entrenamiento avanzado. Observen. Junto. Dando la vuelta perfecta. Sigue todo completo. Sentado, quieto. A distancia. A distancia otra vez. Observen totalmente, los perros están observando a su manejador. ¿Sí?
no se van a ningún lado y le dio la orden. Ahí sentado, junto. ¿Cuántos de ustedes quieren un perro así entrenado? ¿Todos? ¿No? A ver, vamos a seguir viendo. Sentado. Todos están sentados. Ahí. Junto. Sentado. No nos escucha, un aplauso para nuestros compañeros. Vamos, un aplauso, muchachos. Bitch, don't make me click off in this fucker.